You should notice the real nature of a true ruler soon. It is only not to be able to speak in all mass media that I speak. There are many remarks that are far apart from the common sense. Because nature means that you must never say for unconsciousness unconsciously, there is no help for it. About Ukraine and Russia, I will look roughly. It was not reported very much in the mass media, but the resident of the Russian group and the resident of the Ukraine group did a skirmish in a state of the east after Russia annexed the Crimea. Ukraine was able to protect Kiev against aggression of Russia since it was annexed the Crimea simply because therefore I experienced the actual fighting. Of course it is that there is the European and American Western help. Ukraine prohibits the overseas escape of the adult male and exercises propaganda to fight for the mother country. However, a U-turn is not possible adversely this time when I announce such a propaganda 1 degree. I do not know a pull anymore. It is not stopped war until I thoroughly win. It takes such a spell. On the contrary, Russia invades it, and the Ukrainian country is desolate by the stock disposal of old weapons. It is proposed that I do not participate from a beginning by Russia when I do not participate because the West becomes the nuclear war. Then let's invade it. Russia to become. In Ukraine, each other's lie information war began by thorough resistance. A Western nuclear submarine and the Russian submarine are the waiting situation recently in a blast, the sea area when Russia uses the nuclear weapon. I do not understand what wants to do it at all. It drives a crisis and causes a problem action, and nobody is going to stop it. At first I only support it if war begins. In brief, judging from the whole, I do restrictive war. It is not blame the Russian mainland why Ukraine is. There is not such a stupid war. There is the Russian spy in Ukraine too, and there will be the Ukrainian spy in great numbers in Russia too. Damage includes the Ukrainian nation, and both soldiers are somewhat the situation suffering damage. In other words, the common people take damage. The Russian upper echelon chases a stupid ideal. Therefore I dispatch the common people in the battlefield unconcernedly. If Ukraine surrendered first, the town did not become the debris. However, I do not become so. The common people encounter damage when the nation has a hard time. In the first place, the war is because it does not make ends meet when there is not a partner. The West supports Ukraine. Do it, stupid. It is the Ukrainian nation to fight even if I support it. I formed Blue Helmet Force in a hurry and should have let the Western armed forces go. Such military does not really exist, but it is not NATO. This world is strange when something like peacekeeper does not exist. The United Nations is for the contradiction in the national follower, and there is it. In other words, this war is what was planned altogether including NATO. I am not sudden. The other countries moved as such so that it came to look like it and became so. So this war is overall responsibility. And it is the world responsibility that nobody is going to stop by military power. It is responsibility of the human who made the weak United Nations from a nation. It is our responsibility that let the military-industrial complex which always caused such a dispute somewhere run loose. Even if the world goes to the funny direction, it is responsibility of the human at the mercy of rulers. It is our responsibility not to notice the true ruler. And it is the responsibility of such rulers. And we human cannot stop one such war. This is responsibility of the human. It is responsibility of the human who cannot organize an organization of the international good such as the peacekeeper. Not NATO, it is our defeat that was not able to make the global armed forces where each nation cooperates. So I am thin and loose. Let's give it up. We human already lost. As for the stupid kind left none of the war as for it is because is it. Let's notice it. Then I leave in this today. そろそろ本当の支配者の正体に気づいた方が良い。私が発言することは、
どれもマスメディアでは発言できないことばかりです。常識とは、かけ離れている発言も多いです。どうしても無意識で、言ってはいけないことを、自然と無意識に言ってしまうのだから、しょうがないです。ウクライナとロシアに関して、大まかに見ていきましょう。マスメディアではあまり報じられなかったのですが、ロシアがクリミア半島を併合した後から、ロシア派の住人とウクライナ派の住人が東の方の州で小競り合いをしていました。ウクライナはクリミア半島併合されてから、そこで実戦を経験したからこそ、ロシアの侵略に抵抗して、キエフを守ることができました。もちろん、欧米西側の助けもあってのことです。ウクライナは成人男性の国外逃亡を禁止して、祖国のために戦えというプロパガンダを発動。しかし、こうしたプロパガンダを一度発令してしまうと、今度は逆に後戻りができなくなります。もう引き際がわからない。戦争を徹底勝利するまでやめられない。そういう呪いがかかるのです。逆にロシアは侵略して、古い兵器の在庫処理で、ウクライナの国土は荒れます。西側は、核戦争になるから参加しないと、最初から参加しないことをロシアに提言、だったら侵略しましょう、となるロシア、ウクライナは徹底抗戦で、お互いの嘘情報戦が始まりました。最近では、ロシアは核兵器を使うと煽り、海域では西側の原子力潜水艦や、ロシアの潜水艦も待機している状況です。なんだこいつら、何がしたいのか、さっぱりわからない。危機を煽って、問題行動を起こして、それを誰も止めようともしない。まず、戦争が始まれば、支援するだけ。要するに、全体から見れば、限定的な戦争をしてみせる。ウクライナはなぜか、ロシア本土を攻められない。そんなバカな戦争はありません。ウクライナにはロシアのスパイもいるし、ロシアにはウクライナのスパイも大勢いるでしょう。なんだか、ウクライナ国民が被害に遭っていて、どちらの兵士も被害を受けている状況です。つまり、庶民が被害を被っているのです。ロシアの上層部は、バカな理想を追っているに過ぎない。だから平気で庶民を戦場に派遣する。ウクライナも最初に降参すれば、町は瓦礫にはならなかった。しかし、そうはならない。いつだって庶民が被害に遭います。国民が苦労します。戦争はそもそも、相手がいなくては、成り立たないからです。西側は、ウクライナを支援、アホなのか。支援しても戦うのはウクライナの国民ですよ。急遽、国連平和維持軍を結成して、西側の軍隊を向かわせるべきでした。そんな軍は実際には存在しないのですが、NATO ではない平和維持軍のようなものが存在していない時点で、この世界はおかしいのです。それは国連が国家の支配下にある矛盾のためでしかない。つまり、この戦争は NATO も含めて全体で計画されていたことなのです。突発的でもない。それなりに他国もそのようになるように動いていて、そうなれあったのです。なので、この戦争は全体の責任です。そして、誰も武力で止めようともしない世界の責任です。国家よりも弱い国連を作った人類の責任です。こういった紛争を、いつもどこかで起こしてきた軍産複合体を野放しにしてきた私たちの責任です。世界がおかしな方向へ行っても、支配者たちの言いなりになっている人類の責任です。その本当の支配者に気づかない私たちの責任です。そして、そんな支配者たちの責任でもあります。そして、私たち人類は、そんな戦争一つ、止めることができないのです。これは、人類の責任です。平和維持軍のような国際的な善の組織を作れない人類の責任なのです。NATO ではなくて、各国家が協力する地球規模の軍隊を作ることができなかった私たちの負けなのです。なので、もうすでに負けているのです。諦めましょう。私たち人類は、もう負けたのです。それは、戦争一つ止められない愚かな死だからです。自覚しましょう。それでは、本日はこれで失礼いたします。